Please stand. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, Blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and to love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, suitor to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions
Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumukan sa mong mga pangangaipo. Digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan, natamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatian mi na, an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig antig initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibigay mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Ngunyan, Huwebes, ika-6 na simana sa pagkabuhay liwat. Isabay taman sa mga intensyon sa misang ini ang mga minasunod. Pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obes and family, birthday,
dulot ni Marie Franz Damis. In honor of Saint Jude Tadeus, dulot ni John Carl Sanchez. Siriman pasasalamat, dulot kan Rosana family. For the gift of life of Jisian Kit, dulot kan Herman family. For the 14th birthday of Ashley Sia Cabria, dulot ni Mila Cabria. Siriman pasasalamat kan minasunod, Joe Robertson Lee, Julie Christy Lee, asin Joshua Militon. Sirangman for the gift of life and birthday blessing ni Ismael Antibula, dulot kan Antibula family. For passing board exam, dulot ni Maria Jessica Lunyosa. Pasasalamat man, dulot ni Connie. Siringman in honor of Saint Jude, in honor of Our Lady of Fatima, and in honor of Sacred Heart of Jesus, dulot ni Connie. Siringman sa mga special na kahagadan, for good and spiritual and physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. For family, friends, and own physical and spiritual healing, dulot ni Jenny. Siringman, special kahagadan, ni Josel Asaytono and family, Rosa Tangli, Jacqueline Rose Tanyada, and Siringman for safe travel and good health condition of Anne and Romy Bali, dulot kan Bali family. For a normal labor and result of complete healing of Lani and Franz. Siringman sa mga minasunod na kalag, sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Sa kalag ni Alfredo, dulot kan Serrano family. Sa kalag ni Cynthia, dulot ni Rachel Ann Moran. Sa kalag ni Danilo, dulot kan Sanyusa family. Sa kalag ni Pedro Senior, Salos, Elvisa Bitancor, Grace Arnedo, Diana, asin ni Maria, dulot kan Bitancor and Arnedo's family. Sa kalag ni Carmen, dulot kan Apon family. Sa kalag ni Joel, dulot kan Naag family. Sa kalag ni Felicito Senior, Felicito Junior, asin ni Felinor, dulot ni Arlene. Sa kalag ni Mitos, dulot kan Mortega family. Sa kalag ni Aaron, dulot kan Navy family. Sa kalag ni kan minasunod na kalag ni Jose Natividad, Emily, Cesar, Benjamin, Jima, Sonia, Carmelo, Gloria, Rafael, Coring, Basilio, Salod, Montserrat, Belen, asin ni Tinoy, dulot ni Connie.
Matindog na po ang gabos, awiton niya to ang awit sa pagpuon. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Aldaw na naman in Webes, kaya kita sa roong komunidad, digdi sa parokya, nagkakatiripon sa pag-arang, asin pagtaong onras sa tuyang mahal na patron, na si San Judas Tadeo. Magdulok po kita sa iyang tabang pamipi, asin intersesyon, para sa satuyang mga pangangaipo, siring man mag-obaw asin magpasalamat sa Diyos dahil kan mga biyaya na inako niya to sa tabang pamibi asin intersesyon ni San Judas Tadeo. Special man niya itong ginumdumon sa laong kan misang ini ang kapahingaloan kan kalag kan satuyang dipuntong obispo, ikalimang obispo kan satuyang diocese si Bishop Nestor Carino. Ipamibit asin rumdumon taman ang kapahingaloan kan sa iyang kalag. Ngunyan, sa tuya na pong midbidon ang sa tuyang mga pagkukulang asin pagkakasala. Ihagan ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkaligo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Kaya udok sa buot, sarabay na kitang magsabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangan tan Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daig kasagkora. Amen. Mamibi kita. O Diyos na naghimo naan sa imong banwaan makisumaro sa imong pagtubos, warasan sa mo namimibi kami, nahuli kan pagkabuhay liwat kan kagurangnan, kami magpasalamat sagkod paman. Uli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki na kaibamong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya Kantataram. Inot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Dai nahaloy naghali is Pablo sa Atenas, asin nagpakorinto. Duma namin midnya ang sarong Hudiyo na ang ngaran Aquila, taga Ponto. Siya asin ang sa iyang agom na si Priscilla, minaabot pa sa nahali sa Italia, huli ta pinahali ni Claudio ang gabos ng mga Hudiyo sa Roma. Dinalaw sinda ni Pablo, asin kan mahiling na sinda para gibong tolda arog sa iya,
Nakisakat siya sa inda, asin patarabang-tabang sinda. Lambang Sabado sa sinagoga, nakikipag-olay siya sa paghihinguan na madara sa pagtubod ang mga Hudiyo, asin mga Griego. Kan si Silas asin Timoteo nag-abot na hali sa Macedonia, ang bilog na panahon, idinulot ni Pablo sa pagtukdo, pagpapaliwanag sa mga Hudiyo na si Jesus iyo ang Mesiyas. Huli ta siya kinalaban ninda asin pinag-ulog-ulog, pinalpag ni Pablo ang alpog sa iyang gubing, danga nagsabi sa inda, bahala ka mo sa anuman na mangyari sa indo, dai akong sala. Puon ngunyan maduman ako sa mga pagano. Dangan luminawa sa sinagoga asin nagdagos sa kataid na harong, sa diri nin sarong para samba sa Dios na angaran Tisio Justo. Si Crispo, presidente kan sinagoga, asin ang bilog ng pamilya nagtubod sa kagurangnan. Siring man iba pang dakul ng mga taga-Korinto na naghinanyog, nagtubod asin nagpabunyag. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Anto umong kamot, iyo ang nagligtas ako, O Diyos. Antu umong kamot, iyo ang nagligtas ako, O Diyos. Pinapasalamatan ta kagurangnan sa bilog kong puso, sa atubang nin kaanghelesan, aawiton ko ang sa imong kaumawan. Masamba ako sa imong banal na simbahan, papasalamatan ko ang sa imong banal na ngaran. Antu umong kamot, iyo ang nagligtas ako, O Diyos. Huli kan sa imong pagkaherak asin pagkamuot, pinaurog mo sa gabos ang sa imong ngaran asin tipan. Sa aldaw na ako nag-apod, sinimbag mo ako, asin pinakusog mo ang sakong kalag. Antu umong kamot, iyo ang nagligtas ako, O Diyos. Anto umong kamot, iyo ang maligtas ako, tatapuson mo ang pinuunan mo sa sako. Ang sa imong pagkamo at kagurangnan, nagdadanay sa good paman, dahil mo pabayaan, O Diyos, ang lalang nin sa imong kamot. Antu umong kamot, iyo ang nagligtas ako, O Diyos. Matindo po ang gabos sa paglukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangan. Si Jesus nagsabi, dikit na sanang panahon, dahil na ako nindo mahihiling. Alagad, ngapit, mahihiling ginaray ako nindo. Nagkapira sa mga disipulos naghapot, ano ang buot niyang sabihon kay ni? Dikit na sanang panahon, dahil na ako nindo mahihiling, alagad ngapit mahihiling giraray ako nindo. Siring man, ano ang buot sabihon kay ni ako mabalik sa Ama? Asin naghapot sinda, ano ang buot sabihon kay ni dikit na panahon na sinasabi niya? Dahil niya to aram kung ano ang buot niyang sabihon. Aram ni Jesus, na buot sindang maghapot sa iya, kaya nagsabi sa inda, pinag-uurulayan nindo, ang sinabi ko, dikit na panahon, dahil na ako nindo mahihiling. Alagad ngapit, mahihiling giraray ako nindo. Totoong sinasabi ko sa indo, kamo magtatangis, asin mag-aagrangay. Mantang ang kinakban mag-uugma, kamo mamumundo. Alagadan sa indong kamunduan, matatapos sa kaugmahan. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Imbes na sabihon ta sa kataid ang good morning, sabihan mo daw ang sa imong kataid, maswerte ka, takataid mo ako. Sabihon sa kataid. Yan. Siyempre, sa likod mo man, pag-greet man, sabihon mo sa likod mo, malas mo, likod ko lang, nahihiling mo. Good morning po sa Tuya Gabos. 3 days to go, we will be celebrating the solemnity of the Ascension. Sa Sunday,
isa-celebrar niya to ang solemnidad kan pagsakat sa langit kan sa tuyang kagurangan. Kaya, it is in this context that I would like you to understand the message of our gospel for today. Mabalik na siya sa iyang Ama. Kaya ining mga tataramot na nadangog po niya to sa Ebanghelyo, parte kan sa iyang panugun-tugon, mga tataramon nin konsolasyon, mga tataramon nin asigurasyon sa iyang mga disipulos. Kaya sinabi niya sa inda, magmumundo kamo, mag-aagrangay kamo sa iyang paghali, mantang an kinaban nag-uugma. Pero an sa indong kamunduan, sabi ni Ay sa Sigera, pagdating ng panahon, magiging gigikanan kan sa indong kaugmahan. Ibaga po, sa buhay tao, when we face difficulties, trials, as in, nagmumundo kita, perhaps because of the loss of a loved one, nagagadalan sa tuyang mga namumutan sa buhay. Sa likod ka inigabos, tig-aasigurar kita na igwang naghahalat na panahon, sa dikit na sanang panahon, na ma-experience man kita ning kaugmahan. Kaya bagaan mga tao, usually, pag namumroblema kita, anong tigsasabi sa tuya? Don't worry, all will be well later. Magiging maayos man ngayaan gabos pag abot kan panahon. O, sabi nga ni Kayan, there is a light at the end of every tunnel. You may be in darkness now because of the trials, difficulties that you are having or encountering sa imong buhay. But at the end of the day, mahihiling mo man giraray ang liwanag. Every cloud has a silver lining. Naramdaman ko kang nagadanso ina ko, sabi kan mga nakidumamay, okay lang ngaya, Father, no more pain ngaya, kinanay mo. Tapos na ngaya sa pagsakit niya. She is already in good hands. She is already in God's hands. Mga words of consolation. And in these words, though we encounter trials, difficulties, sorrows sa tuyang buhay, of course, nakakahilig. Sabi nga ni Kayan, nakakasirip, asin nakakasilag kita, nindakulang paglaom. Looking forward that things will get better. In other words, ang tigahagan sa tuyang kagurangan is to have this eternal perspective sa buhay. Na ining mga bagay na ining nangyayari, bako po ini permanente. Halimbawa sa misa, bako permanente na turog ka. Sa sermon ka sana nagtuturog. After kag sermon, magiging mata ka man giraray lola. Bako ini permanente. Ngunyan, daining do ako mahihiling. Pero maabutan pa noon, mahihiling nindo ako. Your sorrow, your grief will turn into joy. That is the eternal perspective that our Lord Himself would like us to adapt sa satuyang buhay. Minsan kaya pagyaong kita sa tahaw ni kadipisilan, garibaga, pasan mo na ang daigdig, garidain ang katapusan ng gabos. O magkuadaw kita ng dakulang konsolasyon, asigurasyon, hali mismo sa mga tataramon digdi kan sa tuyang kakurangan. Kaya kan sinabi ni Kristo na dikit na sanang panahon, dainan nindo ako mahihiling, alagad ngapit, mahihiling giraray nindo ako. Enot sa gabos, He would like us to adopt this eternal perspective. It is as if He is telling us today, don't worry. All will be well later. At gabos, magiging ayos pag-abot kan panahon. Garibaga sinasabi niya man sa tuya, siring kan sinasabi kan tao, sa satuya, when we encounter trials, difficulties, and sorrow sa buhay, garibaga sinasabi niya, oh, there is always a light at the end of this dark tunnel. Yeah. I will not abandon you. You will see me again. Mahihiling giraray nindo ako pag-abot kan panahon. Second, so magayon na paghurup-hurupan taman, na kan sinabi niya na dikit na sanang panahon, ibig sabihin kay ini,
iyo inisong panahon na itinao niya sa tuya tanganing mabuhay sa kinaban. It means the short time that we have on earth. So magayon bagang hapot po sa tuya, what are we doing on earth in this short time? O ano ang tigigibo mo sa buhay mo? Sa halipot na panahon na itinao sa imo kan Diyos. You spend it on, sabihon ta, nonsensical things. Sige mo sa nang pakiiwan, tapos na so eleksyon, nakiyaway ka pa. O, tamili dahi ka naka-receiving paipit. Sige mo sa nang pakichismisa. O nauubos na ang panahon mo, scrolling on the internet, Facebooking, Netflix, maghapon. Nauubos na ang panahon mo, magparaturog sana. Maski sa misa, nagtuturo. So I hope we are making the most of this short time. Our time is short, sabi nga ni Pukayan, but eternity is a long time. Let us be grateful that our Lord has been merciful and kind enough to allow us to use this short time well, na magamit us sa marahay, asin matanos na paagi, ining halipot na panahon na kitayaon sa kinaban. Kaya para mientras, we must fulfill our baptismal duty of witnessing. Maging mga testigo kan kagurangnan sa kinaban. We must be people of generosity, giving to those in need. We must be people who seek the face of God and live. Sabi kan sarong nabasa kong post sa Facebook, life is short. Haliputo ng buhay. But time is fast. Marikaso na marhay ang panahon. Nag-New Year pa sana, o Mayo na naman, Santa Cruz na. Taon-taon ka ini, ano na naman isi-celebrar ta? Christmas na naman. Diba? Life is short. Time is fast. No replay, no rewind. So enjoy every moment as it comes. There is much to do in this short time, in this little while in this world. I hope we will adopt this perspective, eternal perspective. We will have an eternal perspective and live in accordance with this eternal perspective. Iyan ang tigahagad sa tuya, kan sa tuyang kagurangnan. Tanganing an sa tuyang kamunduan, an sa tuyang mga pagbalo, maabutan panahon will turn into joy. And eventually, and hopefully, we will see Him again sa kahadean kan sa tuyang Ama. Amen? Sagaran ka na ba? Kan aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sako, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mang makakamhan. Ako on manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot.
para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan umitaas lugod pasirig sa imo ang samong mga pamibi kaiba kan mga pagdulot nin mga sakripisyo, tanganing kaming nalinigan kan sa imong karahayan, maandam kan mga sakramento nin dakulang kabanalan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong Itaas ang espiritu, mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoo, maniniko asin dapat matanos sa sinakakaligtas na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon at ngani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Ulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal binabago, asinan karahayan kan buhay ibinabalik sa mo ki Kristo. Kaya, sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, pati ngani ang mga langit noon na virtudes asinan mga anggeles na potestades, nagaawit kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga panukan sa imong kamurawayan, Usana sa kaitaasan, paladan ang minaligdi sa ngaran kang kagurangnan, usana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanang ganan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala ka ng buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini. Tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray, na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugapos sa sin mag-inom ka ini. Taili ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pag-ibuhon indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamarita niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa kud na ikaw magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat, tapinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarag, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Irumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Espesyal niya itong girumdumon ang kapahingaloan kan kalag ni Bishop Nestor Carino. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos. Ni San Jose, ang sa iyang sposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaitupan nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man huli sa akit mo, si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro, kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan,
asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga ning siring sa langit. Ansa mo kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natamangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalat, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, iwinawalat ko sa Indo. Ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Haray paghilinga, ang sa mong mga kasalan, kundi ang pagtumod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan, katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ikan na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay namapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya po mo niya naihira, sa lambag saro, aninako niya itong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, taawi kami nin katuninungan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo an sa tuyang paglaom sa tahaw kan mga pagbalo, asin kamunduan sa buhay siya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magkaram ka sana, asin ang sakong kalag maumay. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ikaw ang tinapay ning buhay, ang sakramentong idinusay sa pagpabanalkan sa imong simbahan. Tandakan, hamon
prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church. Through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, sagkod pa man, na sa pagkabuhay liwat ni Kristo, nag-andam sa mo para sa buhay na daing kasagkoran, padakula sa mo ang mga bunga kan sakramento kan Paskwa, asin panuaan sa mong mga puso kan kusog nin nakakaligtas na kakanon, huli ki Kristo na sa mong kagurangan. Tukaw tabi para sa mga announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantiner kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anati po niya tung kolekta sa mga misa kan nakaaging Huwebes, nag-abot po sa 22,872 and 25 centavos. Ang nambag niya to sa siring na misa, nag-abot man po sa 2,013 and 50 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 7,782 and 30 centavos. Sa mga maut po magbakal ng souvenir items sa arugan t-shirt, mug, pamaypay, tuti bag, available man po ining mga items sa opisina. Siring man sa Hunyo 2, sagkod 4, aldaw nin Huwebes, sagkod Miyerkules, magkakaigwa po nin Triduo Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalagnabot niya itong girumdumon. Maot man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Anonymous, 2,900, 2,000, 1,350, asin tulong anonymous sa 1,000, duwang anonymous 700, duwang anonymous 500, siringman 300. Siringman, gikan man kay Scan Renwell, Carl Ortez, 500. Diyos mabalod. This coming Saturday po, May 31, last day of May, gigibuhon digdi sa parokya an katapusan kan Flores de Mayo, pinag-aapod niya itong Santa Cruzan de Maria o Santa Cruzan de Mayo. Igwang special mass, nagigibuhon bago magpuon po ang prosesyon, alas 3 nin hapon, digdi po sa parokya. Then after that, iyon na po ang sagala o pagprosesyon, mga 4 o'clock or 4:15 in the afternoon. Igwa mang giraray kita digdinin 4:30 and 6 o'clock anticipated mass. But you may want to attend ini pong special mass para sa Santa Cruzan. Pupunan ta po ini alas 3 nin hapon. So, imbitado ko po kamugabos. May mga imbitado kitang mapartisipar digdi sa gala. Yan. Si isa ito, Kim Chu. Kim Chu. So, abangan po nindo. And inimbitaran taman may bandang ma-assister sa tuya. So, parokya ni Edgar, parokya ni San Judas. Yeah, so, magkisumaro po kita sa parokya sa pagtapos kaining sa tuyang bulan na Mayo sa paagikan sa tuyang gigibuhon na Santa Cruzan. Salamat po. Salamat sa Indogabos na naglingkod sa altar, sa mga sponsors kang misa, sa choir, sa live streamer, lector, commentator, mass collectors, and sa tuya pong mga sakristan. Thank you very much po. Matindog na po kita. Ang kagurangnan, mapa sa Indo.
asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos kan Dios na mamubuton asin mahiherakon sa intersesyon ni San Judas Tadeo sa ngaran kan Ama kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo tapos na anbisa. Salamat sa Diyos. Thank you po and good morning.